Naimbag abigat, aldaw, malam, ken review amin kaupsat. Siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo dito'y programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang namnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy at awen. Ni Apo Diyos ko ma, iti bendisyon kada tayo, tin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Wisen kayo kakabsat, nga kantayan tayo dahito ng himno, Diyos nga ayat katanukan. Diyos nga ayat katanukan, sikap kadipirumay, agtaeng kapagkadakap, pamatimig degdegang. Kristo na makawan, ludidakis pagbabayan, kaagpay suti parswan. Espiritu magdekapya, hindi ka una iwawan. Maikay sa kakatket ka, tapuin ka magdalang. Umay ka o kangangatan, kaisalakan na ka. Tured miin na kamikan, amang tekdita den na. Di karimin katupalan, ugas kada kamitem, ken kain kam namaen, adakam tutis palen. Itulo di bendana ko, di kayan mo a gloria. Agupag kamita saklang, amang teten katayaw. Naimbag nga rabiti amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan, iti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo, tin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy nga oras. Ket kablawan kayo amin kakabsat, iti daytoy nga gundaway, iti naimbag nga radio amin, ket sapay kumata at dalatang ni Apo Diyos, ket kultuloy, amang ipaay iti nasaya at nasalunat kadatayam amin kakabsat. Ket kablawan kayo, iti kadakaran na kadigiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, ket da kayo Apo nga kasangay iti daytoy nga lawas, ket madaydayaw iti Apo kang ranan na kani manang Ninita Paking celebrity birthday na idi uno, ken kastamet into no Jess, ket da ni Manong Jimmy Samonte, ken ni Nanay nga Espinita Katabay into no 12, ken kastamet ni Ate Nilda Landingen into no 15, ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kata kayo amin kakabsat, nga agselebrar iti na isang sangayan na panagkasangay yung ngayon sagot ni Apo Diyos. Ken kastamet da kayo amin nga agselebrar iti wedding anniversary yun ni Apo Diyos kumay, iti may daydayaw, iti ayat nga iso ngayon sagot na kada kayo amin. Ket kakabsat, tinaimbag adamag, ket masarakan, iti surat dagiti Salmo, Kapitulo sa nga gasot ken 4, versikulo 20 ken 7, ginggana iti 30 ken maysa, nga kinunana, amin aparswa ag panuraydaken ka, iti kasapulanda. Inted mo titaraon ket kanenda, ikamida ti makan ket mapnagda. No ilingit mo tarupam agdanagda, no paserdengem ti angis da matayda, ket agsublida iti tapok a nagtaodan da.
ngem no ikam ida di anges makaungar da. Baro abiyag ited mo iti daga. Agtalinaed kuma ngagnanayon ti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo kadigiti inaramid na. Madaydayaw iti Diyos. Iti panakaybasa dahil iti paset ti na San Juan asuran. Kapsat daytoy nga bulan isu iti panangrugi iti baro nga konferensya. Ket agyamanak iti kinaimbag ni Apo Diyos kanya ken iti pamilya ta saan na kami nga binaybayan iti lasud iti 70 nga panagbalin ko nga pastor dito ipatpatig tayo nga iglesia iti Knox United Methodist Church. Ket iti daytoy nga sumarunong konferensya ket isu iti maikawalo nga tawen ko nga agserbi ken ni Apo Dios. Ket adu dagiti nakaskas daw nga naramid ni Apo Dios iti anak ni Precious gapuna ta iti may kami dito isumat iti panaka-hospital na ijay Philippine General Hospital ket nagyan sadyay iti nasurok nga 30 nga aldaw kakabsat nabayag nga da sadyay ket ti amok idin isumat iti panagpakada na ngem gapo iti parabor iti Dios ket nagtultuloy iti panagbiag na ken agtultuloy iti panagangas na kas kun iti paset na San Juan surat ket iti daytoy nga tawen ket iselebrar na iti may kasangapulo nga tawen nga isu nga isagot ni Apo Dios ken kuana daytoy iti parabor iti Apo gaputa saan kami nga nagsardeng nga dumawat ken kuana nagtultuloy kami nga timawat iti kaas iti Apo nga kaasyan na kumaday tinuding tapno kasakit agtultuloy lata iti ina nga panagbiag kakabsat numampay ko na ti doktor nga day tinuding ket ababalang tibiyag na ngem agyaman na kaputa iti kinababa ti biyag na ket agtultuloy nga agserbiso na akadwami iti Dios. Ti Diyos na imbag kakabsat ket awan iti makaasping iti kiniimbag na oray no adu dagiti pagkurkurangan tayo daytay ti may sa pinupudno wenno kakabsat di tayo nga tulnog ken kuana kamrunana no adda iti awis iti panangipaay iti sagot iti Apo ket medyo agtukyat tayo kakabsat wenno mangted iti mensahe iti Apo wenno pasuruten da kayo nga apan iti mission ket agtukyat kayo dagiti pagkurkurangan tayo iti Dios ngem ti Dios ket naimbag saan nga nagbalbaliw iti ayat na ket sa pasap ti panagayat na kadatayo kakabsat ken uray pay iti panang bendisyon na kadagiti amin nga anak na iti na dumuduma nga wagas. Amuyo dagiti daduma nga tattao saan na mamati iti Dios ket kanayon nga ibagada ayan iti Dios iti daytoy nga tiyempo nga adu dagiti mapatpadasan nga rigat. Ayan mo Apo iti napuoran iti pagtaingap. Ayan mo Apo iti na disgrasya kenda dumapay nga pagteng iti biyag. Birbirukan iti Dios. Ngem ti saan ti nga mo ket adda iti Dios kadagiti amin nga tiyempo. Saan isuna nga nagbalbaliw kakabsat. Ket numaminsan ket kaslaawan iti Dios kadagiti panawen nga dadadagsen ken panubok iti biyag kasta iti mapatpadasan dagiti dadduma kakabsat. Kadagiti gundaway nga agkapoy ti pamati tayo ti Dios na imbaglat ta kakabsat. Na imbaglat ta oray kadagiti panawen iti riribo ken panubok ket no amirisen tayo
analaing tinakam kanwagas ti Diyos, isuket na imbag. Itilikudan ti adu a panubok ken problema. Mamati ken agtalaglaong iti Diyos ket namnamaon tayo. Iti asi ken panangisalakan na. Masapul kakabsat iti panagtalinaed tayo iti pamati. At ti Diyos ket taginayunan na ti panagayat na iti amin a panawen. Ket una na nga ti may sakit ti Diyos ket naimbag kakabsat. Ket sana balbaliw dahi tang kiniimbag na kada tayo. Amoyo iti saan kami pa nga naidisido ti Manila ket adda nga rod iti problema iti salunat dahi anak ni ket kadayon kami ngagpa Manila. Iti makapulan at dasa iti mamindwa o mamitlo nga gapo kami jay probinsya o nga umay dito'y Manila. Ket idayjay nga ipapanmi dito'y Manila ket saan naklatan nag-complain kaputa ket nga rod nga matarimaan iti salunat iti anak ni. Ket maminsan nga gundaway ket nagpakadaak iti gayem ko ken classmate ko nga naka-appoint iti Central nga iti kami nga makituro kabayadan ti kadami dito sa Manila. Ket nga rod tinsambay na kami. Ket ada iti naibaga kiti nga kaano nga ta nga ipannak ni Apo Dios ito'y Manila. Ket amoy kakabsat saan nga nabayag nga sinumbatan ni Apo Dios iti kararag ko. Ket nga rod ket impannak dito'y Nax United Methodist Church. Ket dito'y nga simmayaat iti salunat iti anak ni. Ket nagadudag iti doktor nga namaamomi nga nangisagot iti talento da ken uray pay kadagiti ag-agas ana nga impay da iti anak ni. Isu nga ibaga kada kayo kakabsat ti Dios ket naimbag. Adda kadimot kapadasan niyo kakabsat. Nga iti Dios ket naimbag iti biyagyo ken iti pamilyayo ken iti trabaho yo. Isu nga iti daytoy rabii iti panagyaman tayo iti Diyos gapo iti sagod na nga bendisyon kadati amen. Amen. Kagruna na kakabsat, iti panagangas tayo, di ba? Kuna na nga iti pasit na santo na surat, nga iti versikulo 30, nga kuna na nemno ikam idan ti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo, iti daga, agtalinaed kumang agnanayon, ti dayag ti Apo, maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na. Sapay kuma, tamaragsakan iti Diyos, kada tayo kakabsat, nga agtutuloy, nga agdaydayaw, ken agrukbab, ken kuana. Iso nga iti daytoy rabi, itutuloy tayo nga kantaon daytoy, nga kanta, amok ti Diyos, di naktubaybayan, amok ti Diyos, song batan nakararag ko sa kararag tayo. Ti Diyos, di nagtubay, bayan. Amok ti Diyos, di nagtubay, bayan. Nuagyaga ka na sa kwan, di nagakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di nagtubay, bayan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagyaga panasan man, inadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Kararag tayo, naindaklan ken managayat ng Diyos. Peksami, din kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabi, nga iso nga sagot mo kada kami. Agyaman kami ti anges o Apo nga iso nga impay mo kada kami. Tapos nagtutuloy kami nga biyag, iti daytoy nga
lubong nga isong insabot mo kada kami. Panuama nga nasantuan, nagyaman kami. Iti daytoy nga baro nga konferensya nga insabot mo kada kiti amin nga church workers. Iti panangrugi ni manen Apo nga ag-serve ka. Kitagyaman kani kada kiti anak mo inaramat mo kas instrumento. Iti biyag ni Bishop Seri Francisco, iti biyag ni D.S. Robert Parcasio, nga isuda din nga appointar kada kami Apo, iti daytoy manen nga tawen. Bendisyonan na kami nga roto Apo, iti panakipagnamiken ka, ken iti tagtultuloy panag-mission o Apo, iti daytoy nga church, iti Nax United Methodist Church. Wana mga nasantuan, bendisyonan ka diti nasyon nga Pilipinas, bendisyonan dagiti amin umili, ken uray pay dagiti anak mo Apo nga agtatrabaho iti balasiw tao. Bendisyonan ka di o Diyos, dati nga tiyempo nga adda iti pandemya pailaong, ket Apo ipagpakaasimiti ka sa saad iti anak mo, sapay ka dita makaroon adda iti rigat kapo iti daytoy nga padas iti pandemya. Ket amami nga santuan, bendisyonam dagiti healthcare workers o Apo pabigsaom ti physical nga bagida ka di o Diyos, ken trabayam dagiti amin nga pasyente da ken uray pay dagiti mangisaknap iti talna iti nasyon mi Apo dagiti soldado, bendisyonam kadiso da trabayam kadiso da o Apo, ken uray pay dagiti amin nga anak mo nga isu nga ar-aramate mo o Diyos tapno kasta sumayat ti biyag dagiti empleyado, dagiti negosyante, dagiti adda iti negosyo na Apo, bendisyonan kadi. Bueno, amaming nasantuan, bendisyonan dagiti kamkaming mi kadi, iti Nax United Methodist Church, dagiti trabaho dam, dagiti pagdirukan da, ken oray payo Apo, dagiti negosyo da. Ket amay kamatalikmik iti pamilya da, iti sangwanam, sa laknibam kadiso daw Diyos iti manakdakas ken ilisim iti sudat ipegad ken saksakin. Ket ama madaydayaw iti nagan mo iti daytoy nga rabii, ket dawaten mi amin dagitoy bubon iti nagan ni Apo ming Hesukristo kas manubod ken mangisalakan ni. Amen. Madaydayaw iti Dios iti daytoy nga rabii.